brother, you dey see am, Port Harcourt o, e don cast. Na like this o, Port Harcourt like this don cast like this as you dey see am so, riot everywhere for Port Harcourt o. Number 1 Aggrey Road na im be this. You dey see the vans dem wey dey pass, e don cast. See the bank o, see the bank here wey dem scatter. Number 1 Aggrey Road. You dey see am, Keystone Bank like this for Port Harcourt like this o, e dey happen. See am, you dey see the ATM. Everywhere don cast. Na like this for Port Harcourt o. Boys dey vex, money no dey. Now everybody dey para now, money no dey now. Number 1 Aggrey Road o. No money. No money. Na im wey be this. Number 1 Aggrey Road, Port Harcourt, Iguoja, na im be this. You see am. E don red. Dey see am everywhere. Dem don set am fire. Dem come pursue dem. Everywhere, dey see the road. Everywhere. Na so e be o. Guys dey vex. See am everywhere. People dey run. Everywhere don scatter. People don close their shop. People dey gather, dey watch wetin dey happen o. This one na live dey happen now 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 on the 17th of February o, 2023. This one live for Port Harcourt, Iguoja here. No be small money o. No be small wahala, na money wahala. Boys no see note, dem don dey scatter banks. Guys dey vex. No money. Oh, people dey run o. Dey see people. Dey see people. People dey run. Dey see the crowd. Road don dry. You dey see from distance, dem burn tire. Everywhere, boys dey vex because of new money wahala. No money o. This one na live for Iguoja here. Port Harcourt, number 1 Aggrey Road. E dey happen now now now. As I dey report now to una, na im just dey happen. Number 1 Aggrey Road, Port Harcourt.